I whakapau a Parekura Horomia i tōna kaha i roto i te Whare Pāremata kia puta ai he painga ki te iwi Māori. Nā whai anō i whakarewahia ai te pukapuka mōna i reira i te rā nei. Ko tā Wira Gardiner te kaituhi, ā, i whakarauika atu te tini o te hunga tōrangapū me te rahi o Ngāti Porou ki te whakanui i te whakarewatanga. Te oranga o tētahi o ngā rangatira Māori o te motu kua whakairotia ki te kupu. The book, we see it as, as not only being a legacy to what he's done, but also as a, as a piece of history for his mokopuna to have. Koinei te tini o te ao tōrangapū me te ao Māori e ū ana ki te poho o te whare miere, he whakanui i te whakawhāititanga o te ao o Parekura Horomia ki te pukapuka Kia ora Chief te mahi. Nā Tā Wira Gardiner te pukapuka nei i tuhi, ā, neke atu i te 70 ngā tāngata i uiuitia. Heoi i tōtara wāhirua tōna whānau i te tīmatatanga. When Uncle Wira told me they wanted to write a book about him, thoughts started going through my head, is it the right time to do it? And I think it was. And I also struggled with who would want to read a book about him. I tana matenga i rere a mihi a Pūrākau mō tēnei uri o Ngāti Porou. E ai ki a Tā Wira Gardiner he tini kē ngā kanohi o Parekura Horomia, ā, e ai ki a ia ko te pūkenga matua o Horomia, ko tana āheinga ki te kaupare i ōna ngoikoretanga. Parekura barely finished school. He was a senior manager in the public service. He was number 7 in the Labour government and he had difficulty with both English and Māori. Neke atu i te 10 tau a Nanaia Mahuta e mahi ana pakahiwi ki te pakahiwi ki te taha o Horomia. Me te aha kei te mōhio pū ia i te wairua kei te manakotia ka toko ake mōna i te pukapuka nei. He tangata tonu nō te kāinga, he tangata tonu nō te kāinga. Ko ngā pūtea ka puta i te hokotanga o te pukapuka, ka whāngai ki ngā uri o Horomia e pīkoko ana ki te whai i te ao mātauranga. Heta Gardiner, Te Karere.